Gusitogo chase county ya Kisii nigo umuriro omutinde bwo gwateka obutuko bwo kira rero ase ensemo ya Nyankongo asoba ko gusamba enibo enyinge ase duka yo muturiro yomo oyo bwate hardware ekyo kirera umuriro yo nigo gitaramanyekana gwika bono ase omunchuriro yo aganidie obutuki bwa ngo gokoroke imeri kumanyikia chagetie umurobere yo boigasabeire gakuboria abarai na boiga basamaria bya wesoke na kumukonya elio kogendereria n'ubunchurire baye azikeria sarabere gakonyora nigere nene mono muri kito Julie Kerubo na manke Nchorerio yomo ime ya Nyankongo Momosioma sublocation Kitutu Chache South nigagenderete kubarasara nene maiga y'umuriro munene gusambe nyumba ya biashara ye hardware obutuko bugokira rero Iganto bwate hardware bancha building ebitebinge ogo kumisana tuanya watabutuko ngesa sta na nusu na nyumba ya bwate muri mysterious nyumba ya ko murero tukangangana ego botane chito kinya maje kekurende kenyari kumisana kiremono mambira chugwenda Nyankongo wika sengirongo kora bakutano nama konyora ase hardware ya Nyankongo konyo ya kine ya beruya tibono nere ya yire ndo bya sari craving byange 10 million on yira sana ya retro rabu ga Nyankongo isenje konye to ko ndara de twate ugendo ko rindu so ko rusune ka gendo ko se no yugis ono ya beira sara gitene sana ngana n'abamenyi benseme yumba metigikerera umuriro yo asabasabiro botukigokoru asabo igo bagosya egari yo kuri umuriro asokonyor goika ekikerera ebintu ko ya goika koera chotse barati ezengeje distance ro kurwa mpaka town tedi atambe mona se kigali cyo umuriro kikobera yango cha mapema nawe umuriro ngo cha konyara kurimiwa bari asara ya bere bune ya nana sana atendo cyo kumisa na botuko kiza izano na moyo to wa kirosim twajirikora ng'umuriro bwatire gahe workshop no musani yone ng'umuriro ora umutini umanya garatwamya garatwanya umuriro ora umutini kebumbere viento yo kanta to kuana chi ase serikali ya county kina era area to chare yake ya chipane sa sabana nusu ande ya wata macha saini era area paka yaje Onye nabo nigo monyene oyo nigatogie serikali ye county aneno mugabana okisi simbarati asogotume gari yo kuri umuriro nonye byayete egento kyoroki obokoreri bwaye obuya ne county government ngambya mono because mbazi tebakatema umuriro ukababera ukaba overpower mbanyara lakini rende ene sign korokinga e county yetu ya Kisii iga ne bwate chinchira usene bwa ne ready wakonya abantu mbachi tegaiga kala bacha gaiga bakatema kolimye lakini no mubiro kabo monge maite bao eba ne ngongo karaki onye kolima nigo basabire serikali ya county weswanania irigokonya omonchoreria oyo go nigango tebsimbarati gasukwanja kwa kwango chorore familia yao yo kano ya chira sara ochi orore no ke turukende rine na ro mwa keche kiri bara chiko kwa chi stress mono e toranya go tine ono yira chiko mwa sara nyole stress bali kusabaiga serikali ya nene His Excellency William Ruto tukubwatirana na serikali ya county umusike simbarati ikibaye no kerbasonga twali ko sabanye ndire yanyalikana mubwatirane motokonye egekogere kibaye kenkemanyire naende kyagenderere guchanda abantu baito gogiachandira abantu bosonge y'abantu bamanyire tokuoba Goripoteri getaseni Kiandizi TV korukitutu Chache South Editaria Julie Kerubo